מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ג' עמוד א'. לאמיר הייבן דף ב' עמוד ב', די לעצטע דריי שורות. ואמר רבי ירמיה ואיתימא רבי חייא בר אבא. נאך א מימרא פון רבי ירמיה ואיתימא רבי חייא בר אבא. מנצפך, די אותיות, ענדע מ', ענדע נ', ענדע צדיק, ענדע פ' און ענדע כ', סופרים מאמרים. די נביאים האבן דאס איינגעפירט אין כלל ישראל. דאס הייסט די גמרא האט דערווייל פארשטאנען, די נביאים זענען געקומען, ביז דערווייל איז נאר געווען א נארמאלע מ', נאר געווען א נארמאלע נ', זענען זיי געקומען זיי האבן דא איינגעפירט סופי תיבות, א ענדע מ', א ענדע נ', א ענדע צדיק. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא קען דאס דען זיין? זאלן נביאים קומען דא אריינברענגען נייע אותיות? ותסברא, לאמיר דיר פרעגן אויף דעם. והכתיב אין פסוק שטייט דאך, אלה המצוות. די תורה זאגט אונז אין פרשת בחוקותי, אלה המצוות אשר ציוה ה' את משה אל בני ישראל בהר סיני. און פונעם ווארט אלה לערן איך, דאס איז עס. און זאלסטו וויסן, שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. איך קען נישט האבן א נביא זאל מיר דא קומען איינפירן נייע הלכות, נייע דינים, מחדש זיין נייע זאכן, ווייל אלה המצוות, דאס איז עס, און מער נישט. און פאר דעם פרעג איך דיר, קומסטו מיר דא ברענגען נייע אותיות? ווי קען דאס דען זיין? איז דער פני יהושע לייגט צו נאך איינס, נאך א קליינע קנייטש, און ער זאגט זאלסטו וויסן, איין מינוט, דאס איז דאך נישט קיין מצוה, ס'איז סך הכל אן אות, יעצט איז געווען אזא מ', יעצט האב איך צוויי מ'ס, ביז יעצט האב איך נאר געהאט א נארמאלע נ', יעצט האב איך א נ' מיט א ענדע נ', okay, מאי כל הרעש? און אויף דעם זאגט ער ניין, ס'מאכט א ריזיגע חילוק להלכה אויכעט. האסט א ספר תורה, האסט א תפילין, האסט א מזוזה וואס איז געשריבן געווארן, אויב ס'איז נאר דא איין סארט מ', און איך קום דא מאכן עפעס א נייע סארט מ', איז דאס א פסול'ע ספר תורה. יעצט קומען נביאים און זאגן ניין זאלסטו וויסן, ס'איז דא א נייע מ', ס'איז דא א נייע ענדע נ', ס'איז דא א נייע צדיק, טוישט זיך אלעס, שרייב איך יעצט א נייע ספר תורה, איז דאס א כשר'ע ספר תורה אדער א פסול'ע ספר תורה? קומט די נביא און מאכט מיר יעצט א נייע כשר'ע ספר תורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ווי קען דאס זיין? תורה זאגט אונז, אלה המצוות אשר ציוה ה', אלה, דאס איז עס, מען קען נישט צולייגן. קומען זיי דא מחדש זיין נייע אותיות? ועוד, האמר רב חסדא, מ' וס' שבלוחות בנס היו עומדים. א באקאנטע מימרא, אז מיר ווייסן דאך די גאנצע לוחות, די אות איז נישט געווען אריינגעקריצט דארטן, די עשרת הדיברות איז נישט געווען פשוט אריינגעקראצט, נאר עס איז געווען אדורך און אדורך, די א' איז אדורך און אדורך, מען קען קוקן פון ביידע זייטן, מען האט אדורך געקענט קוקן. זעלבע זאך מיט די ב' מיט די ג'. איז אלע אותיות, חוץ א סמך, קען איך פארשטיין, ס'קען שטיין פון זיך אליינס, דארף איך נישט האבן קיין נס פאר דעם. אבער די סמך וואס די מיטלערע חלק דארף זיך האלטן אין די לופט, אדער די ענדערע מ' וואס די מיטלערע חלק דארף זיך האלטן אין די לופט, וויאזוי קען זיך עס האלטן? זאגט רב חסדא בנס היו עומדים, ס'איז געווען מיט א נס. און פאר דעם זאגט די גמרא זעסט דאך, די ענדע מ' איז נישט קיין נייע זאך, ס'איז נישט קיין נביאים האבן דאס איינגעפירט, ס'איז שוין געווען די לוחות אויכעט, און פאר דעם זאגט ער זאלסט געווען זאלסט וויסן ס'איז געווען א נס. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס דו קומסט מיר זאגן די נביאים האבן דאס איינגעפירט, ס'קלאפט נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, און ביסט גערעכט טאקע. מהוה הוה. ס'איז אוודאי שוין געווען די אותיות, נאר ולא הוו ידעי הי באמצע תיבה והי בסוף תיבה. ואתו סופרים? מ'האט נישט געוואוסט באמת ווי דארף גיין וואס. וואס גייט אינמיטן, וואס גייט ביים סוף פון א ווארט. נישט געווען זיכער. ואתו סופרים ותקנו, פתוחים באמצע תיבה, וסתומים בסוף תיבה. און זענען געקומען די נביאים זיי האבן געזאגט, און מיר גייען מאכן א תקנה, מען ווייסט נישט, פיין, ס'זעט זיך אויס א זאך וואס קיינער ווייסט נישט, לאמיר מאכן א תקנה, אינמיטן אות על איך לייגן א נארמאלע מ', ביים סוף גייט א ענדע מ'. אינמיטן גייט א נארמאלע נ', ביים סוף גייט א ענדע נ'. און אזוי אלע אותיות. דאס הייסט זיי זענען נישט געווען די מחדש, זיי האבן נישט דא איינגעברענגט א נייע font, זיי האבן נישט אריינגעברענגט א נייע אות, נאר זיי האבן מתקן געווען ווי דארף עס גיין. און אויף דעם פרעגט גמרא נאכמאל די זעלבע זאך, סוף סוף, אלה המצוות שאין נביא עתיד לחדש דבר מעתה. ווייטער, טאמער ער קומט מיר דא זאגן א זאך וואס איך האב נישט געוואוסט פאר יעצט, יעצט איז געווען אזוי okay, כ'ווייס נישט, און זיי קומען זאגן דאס איז עס, אזוי זאלסטו דיך גיין פירן, פשט איז זיי זענען זיך ווייטער מחדש א זאך. און אז זיי קומען דא מחדש זיין עפעס, ווייטער, זיי קענען נישט קומען מחדש זיין, אלה המצוות, איך קען נישט האבן דו זאלסט מיר מאכן נייע תקנות, ווען דו טוישסט דא הלכות, ווען זאכן גייען זיך טוישן. און פאר דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, אלא שוחרים וחוזרים ויוסדים. אוודאי איז נישט געווען זייער תקנה, אוודאי לכתחילה האט מען שוין געוואוסט. און זאלסטו וויסן די נארמאלע מ', די נארמאלע נ', די נארמאלע צדיק גייט אינמיטן, ביים סוף קומען די ענדעס, ווי אונז קענען מיר דאס. נאר עס איז געווארן פארגעסן, מענטשן איבער די צייטן, זיי האבן נישט געזען די אותיות, און עס איז געווארן פארגעסן, זענען געקומען די נביאים און האבן געזאגט זאלסטו וויסן, מיר באשטעטיגן, דאס גייט דא און דאס גייט דא, די נארמאלע אותיות גייען אינמיטן, די סופי תיבות זיי גייען אריין ביים סוף. איז דאס זייער חידוש? האבן זיי געטוישט? האבן זיי צוגעלייגט? ניין אוודאי נישט, ווייל דאס קען א נביא נישט גיין טון. ואמר רבי ירמי' ואיתימא רבי חייא בר אבא, נאך א מימרא. תרגום של תורה אונקלוס הגר אמרו. די תרגום אויפן תורה ווי מיר האבן דאס, דאס האט אונקלוס האט עס אריינגעברענגט אין כלל ישראל, ער האט עס פארשריבן און געגעבן פאר כלל ישראל. אונקלוס הגר. וועם האט ער דאס געלערנט? מפי רבי אליעזר ורבי יהושע פון זיינע רעבעס, רבי אליעזר מיט רבי יהושע וואס זיי זענען געווען תלמידים פון רבי יוחנן בן זכאי, דאס הייסט ער איז געווען נאכן צווייטן נאכן חורבן פונעם צווייטן בית המקדש. און אויף דעם זאגט די גמרא נאך א זאך, תרגום של נביאים, די תרגום פון נביאים, ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון תורה, יעצט גייען מיר רעדן פון נביאים, יונתן בן עוזיאל אמרו, דאס איז געווען יונתן בן עוזיאל, ער געוואוינט אביסל געלעבט אביסל פארדעם, ער געלעבט ממש ביים סוף פון בית שני, דאס האט ער אריינגעברענגט צו כלל ישראל, און פון וועם האט ער דאס געהאט? פון זיינע רעבעס, וואס זיי האבן דאס געהאט מפי חגי, זכריה און מלאכי, וואס זיי האבן געלעבט אנהייב בית שני. וואס הייסט? זאגן אז ער האט עס באקומען directly פון זיי קען דאך נישט זיין, ווייל זיי האבן געלעבט אנהייב בית שני, און ער איז געווען ביים סוף בית שני. און פאר דעם דארף מען זאגן יונתן בן עוזיאל האט עס באקומען פון זיינע רעבעס, וואס זיי האבן עס באקומען מפי חגי זכריה מלאכי. יעצט דערציילט די גמרא, ונזדעזעה ארץ ישראל ארבע מאות פרסה על ארבע מאות פרסה. ווען ער האט ארויסגעגעבן דעם פירוש אויף נביאים, ער האט ארויסגעגעבן דעם טייטש, דאס הייסט ער האט געעפנט די גאנצע ספר נביאים פאר כלל ישראל, האט זיך צוטרייסלט די גאנצע ארץ ישראל, ארבע מאות פרסה על ארבע מאות פרסה די size פון ארץ ישראל, און יצתה בת קול, און א בת קול איז ארויסגעקומען, ואמרו, מי הוא זה שגילה סתרי לבני, לבני אדם, ווער איז דער וואס האט דא מגלה געווען מיינע סודות, ווער האט דא גענומען די גאנצע ספר נביא און עס געעפנט, מען קען עס ליינען יעצט, דאס הייסט מען קען האבן א טייטש דא, פארשטיין דעם פסוק, ווער איז דאס האט מגלה געווען די סודות פאר די וועלט? עמד יונתן בן עוזיאל על רגליו, האט ער זיך אויפגעשטעלט ואמר, אני הוא שגיליתי סתריך לבני אדם, איך בין דער וואס האב עס געטון, איך נעם עס אויף מיך, איך בין דער וואס האב עס מגלה געווען, אבער זאלסטו וויסן, גלוי וידוע לפניך, שלא לכבודי עשיתי, איך האב עס נישט געמאכט פאר מיין כבוד, ולא לכבוד בית אבא, און נישט פאר די כבוד פון מיין טאטע'ס שטוב, איך האב נישט געזוכט קיין כבוד, איך האב גארנישט געזוכט דערמיט. פארוואס האב איך עס געטון? אלא לכבודך עשיתי, פאר דיינעטוועגן באשעפער, שלא ירבו מחלוקת בישראל, כדי עס זאל נישט זיין כמרבה, זאל נישט קומען נייע מחלוקת אין כלל ישראל. מענטשן לערנען די פסוקים פון נביא, שווער צו פארשטיין, די טייטשן אזוי די טייטשן אזוי, ס'וועט ווערן א חורבן, ס'וועט ווערן א קריגעריי. כדי דאס צו פארמיידן, בין איך געגאנגען און כ'האב אראפגעשריבן דעם גאנצן תרגום זאל זיין קלאר פונקטליך וואס עס טייטשט אין יעדן פסוק און וואס איז פשט אין יעדן פסוק. דערציילט די גמרא ועוד ביקש לגלות תרגום של כתובים, למעשה האט ער געוואלט ווייטער גיין, נישט נאר נביאים, נאר כתובים האט ער אויך געוואלט איבערטייטשן. יצתה בת קול איז ארויסגעגאנגען א בת קול ואמרה לו דייך, גענוג, עד כאן. נביאים פיין, אבער גיין דאס מאכן אויף כתובים אויך דאס לאז איך שוין נישט. מאי טעמא? משום דאית ביה קץ משיח. ווייל דארט אין ספר דניאל עסטו טרעפן דארטן די קץ פון משיח. און דאס מגלה זיין פאר די וועלט, יעדער איינער זאל פארשטיין וואס טוט זיך דא, האט דער אייבערשטער פארשטייט זיך נישט געוואלט. און פאר דעם האט ער געזאגט, נביאים פיין, אבער גיין צו כתובים דאס שוין נישט. פרעגט די גמרא ותרגום של תורה אונקלוס הגר אמרו? די תרגום אויף תורה זאגסטו מיר דאס איז אונקלוס הגר ער האט עס מחדש געווען, ער האט עס דא אריינגעברענגט צו כלל ישראל? והאמר רב איקא בר אבין אמר רב חננאל אמר רב, מאי דכתיב, איך וועל דיר ברענגען א פסוק וואס רעדט זיך אין ספר עזרא, עזרא האט פארגעליינט א' תשרי האט ער צוזאמגענומען כלל ישראל, עולי בבל איז יעצט אויפגעקומען פון בבל, האבן זיך באזעצט שטאטליך אין ארץ ישראל, האט ער זיי צוזאמגענומען א' תשרי, און עס שטייט דארט אין פסוק, ויקראו בספר תורת אלוקים מפורש ושום שכל ויבינו במקרא. און לאמיר דא אויסטייטשן דעם פסוק, ויקראו בספר תורת אלוקים זה מקרא, ער האט זיי פארגעליינט די פסוקים פון די תורה, זיי דורכגעגאנגען די פסוקים, מפורש זה תרגום, ער האט זיי געגעבן דעם תרגום, דעם טייטש פון יעדע זאך. ושום שכל, אלו הפסוקין. ווי דארף מען ליינען א פסוק? פון ווי ביז ווי גייט די פסוק? וואס איז פסוק א', פסוק ב', פסוק ג'? די מינוט וואס איך האב נישט קלאר ווי ענדיגט זיך די פסוק, ווי הייבט זיך אן א פסוק, קען איך combination, קען איך מאכן א קאמבינאציע פון פסוקים, און איך קען אנקומען צו פאלשע פשט. האט ער געדארפט זאגן, דא ענדיגט זיך די פסוק. ויבינו במקרא אלו פסקי טעמים. די נגינות. ווייטער, דו פארשטייסט די נגינות, קענסטו צוקומען צו א פארשטאנדענעם פסוק. ואמרי לה ס'דא אנדערע וואס זאגן אלו מסורות. וואס שרייב איך חסר, וואס שרייב איך מלא, וואס איז מקרא, וואס איז קרי, קרי און כתיב. און אויף דעם פרעגט די גמרא זעסטו דאך פון דא. עזרא, וואס ער האט שוין געלעבט פאר אים, ער איז דאך געווען אין אנהייב פון בית שני, האט ער שוין מגלה געווען תרגום פאר כלל ישראל. און מילא פרעג איך דיר וואס לייגסטו מיר דאס ארויף אז ער האט עס מגלה געווען? ס'האט גארנישט מיט אים, עזרא האט עס שוין מגלה געווען, דאס איז נישט געווען אונקלוס וואס ער האט עס מחדש געווען. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, שוכחים וחזרו ויסדום. ביסט גערעכט, ס'איז נישט פשט אז אונקלוס איז ער געווען דער וואס האט עס געשריבן, דאס איז שוין געווען דער טייטש פון פארדעם, נאר עס איז געווארן פארגעסן, שוכחים וחזרו ויסדום, און ער האט עס צוריק איינגעפירט אין כלל ישראל און פארשריבן, כדי עס זאל בלייבן דא פאר כלל ישראל. פרעגט די גמרא מאי שנא דאורייתא דלא אזדעזע ודנביאי אזדעזע, וואס א חילוק אז מען פארגלייכט דא נאכן תורה אויסגעבן דעם תרגום אויפן תורה, שטייט נישט אז עס האט זיך געגעבן א טרייסל די גאנצע וועלט, נאכן אויסגעבן די טייטש אויף נביאים האט זיך געטרייסלט די גאנצע וועלט, וואס פשט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דאורייתא מפרשא מילתא, די תורה די פסוקים זענען קלאר, okay ס'איז דא דא און דא דארט פסוקים וואס מען דארף אביסל הילף, אבער רוב פון די תורה באמת איז קלאר. און פארדעם די תרגום וואס מען האט דא צוגעלייגט האט נישט אזוי סאך געטוישט די מציאות פון ווי איך קען יעצט אנקומען מיט די תורה. אבער דנביאי איכא מילי דמפרשן ואיכא מילי דמסתמן. מה שאין כן ווען מען קומט צו נביאים איז דא פסוקים וואס זענען זייער קלאר, און עס איז דא אסאך פסוקים וואס דארפן האבן א הסבר. און פארדעם דאס צו געבן ארויסגעבן אזוי פאר כלל ישראל אזא אפענע בוך כאילו יעצט קען יעדער עס לייענען און יעדער האט access צו דעם, פארדעם איז דאס ארץ ישראל. זאגט די גמרא לאמיר דיר ברענגען א משל פון אזא פסוק, ווען עסט אנקוקן דעם פסוק עסטו מיינען דו פארשטייסט פשט, אבער למעשה זען דו פארשטייסט נישט קיין ווארט, ווייל דכתיב, לאמיר דיר ברענגען א פסוק, דער פסוק זאגט אונז ביום ההוא יגדל המספד בירושלים, ביום ההוא מיינט די גאולה העתידה עט קומען, משיח עט דא זיין, כלל ישראל עט זיין צוזאמען, וואס וועט זיין דעמאלס? יגדל המספד בירושלים, וועט זיין א ריזיגע הספד אין ירושלים, מחלוקת אין גמרא סוכה, צו אויף משיח בן יוסף, צו אויפן יצר הרע, און ווי עס וועט אויסזען דעם הספד, כמספד הדרימון בבקעת מגידון, איז לכאורה משמע, ס'איז דא געווען עפעס א הספד פון הדרימון, ווי איז דאס געווען אין בקעת מגידון, און די compared הייסט די עתיד לבוא, עסט אנקוקן ווי די הספד וועט זיין דעמאלס, עסטו קוקן אויף יענעם, עסטו פארשטיין וואס האסטו מיר א שטיקל בילד וואס דארף אויסזען. אבער למעשה, ואמר רב, ואמר רב יוסף, און אויף דעם האט רב יוסף געזאגט, וואס ער איז דאך געווען א בקי, דאס הייסט ער האט געקענט די גאנצע תרגום, ער האט געקענט די אלע פסוקים, ער האט גוט פארשטאנען, ער איז דאך געווען א בלינדער, so לערנען תורה שבכתב האט ער נישט געקענט, האט ער נאך אלץ אויסווייניג געלערנט איז תורה שבכתב, תורה שבעל פה, דאס הייסט תרגום און די סארט זאכן האט ער זייער גוט געקענט, און פון דעם זאגט רב יוסף זאלסטו וויסן, אלמלא תרגומא דהאי קרא, ווען נישט כ'זאל האבן תרגום אויף דעם פסוק, לא ידענא מאי קאמר, וואלט איך נישט געוואוסט פון וואס מען רעדט דא. פארוואס? ווייל דער פסוק זאגט אונז דא עפעס א הספד וואס איז דא געשען אין של, די הספד פון ירושלים וועט זיין כמספד הדרימון בבקעת מגידון. גיי דורך נאך און גיי זוכן עפעס א מענטש הדרימון וואס ער האט געהאט א הספד אין בקעת מגידון און עס גארנישט טרעפן. און פון דעם זאגט רבי יוסף, ווען איך זאל נישט האבן קיין תרגום דא, איך פארשטיי נישט וואס מען רעדט דא, ווייל איך האב געזוכט אזא הספד און איך טרעף עס נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא, זאגט רבי יוסף, זאלסטו וויסן, וואס מיינט עס, זאל איך דיר מסביר זיין. ביום ההוא יסגי מספדא בירושלים, ווי דער תרגום זאגט אונז, אז יענעם טאג גייט זיין א גרויסן הספד אין ירושלים. כמספדא דאחאב בר עמרי, אזוי ווי אחאב איז געווען א רשע מלך ישראל, דקטל יתיה הדרימון, וואס דער מלך ארם הדרימון בן טברימון האט אים געהארגעט. ווי איז דאס געווען? ברמות גלעד. דאס איז איין הספד. וכמספדא דיהושע בר עמון, דאס איז יהושע המלך, מלך יהודה איז ער געווען, דקטל יתיה פרעה חגורה וואס דער הינקעדיגער פרעה האט אים געהארגעט בבקעת מגידו. און פאר דעם זעה איך דא פונעם פסוק, אז דו וואלסט סתם אנגעקוקט דעם פסוק וואלט איך געמיינט מען רעדט פון איין הספד. אבער גיי זוכן דעם הספד וועסט עס נישט טרעפן. פאר דעם זאגט ער מען רעדט דא פון צוויי פארשידענע זאכן. ס'איז געווען דא דער הספד פון הדרימון, דאס איז איין הספד, דאס איז געווען אויף איין פלאץ, און שפעטער געווען נאך א הספד בבקעת מגידון, און דו וועסט וויסן דער לעתיד לבוא ווי עס וועט אויסזען די גרויסע הספד, עסט קוקן צו די צוויי פלעצער און עסט באקומען א שטיקל בילד ווי עס גייט אויסזען דארטן. סתם אינטערעסאנט צו פארצייכענען, פרעה חגורה, דאס איז געווען דער פרעה געווען א הינקעדיגער, און דער מדרש תנחומא דערציילט אויף דעם, ילקוט שמעוני דערציילט אויף דעם, אז ער איז געווען דער וואס האט גענומען די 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 throne פון שלמה המלך, ער האט געוואלט זיצן אויף דעם, למעשה האט עס ארויסגענומען פון ירושלים, עס געוואלט ברענגען צו זיין פאלאץ, און ער פרובירט ארויפצוגיין אויבן, איז קומט דער לייב האט אים געגעבן אזא שטויס, איז ער געבליבן א הינקעדיגער, און פאר דעם ווערט אנגערופן פרעה חגורה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, מען האט שוין גערעדט פריער פון דניאל, איז לאמיר דא ברענגען נאך א זאך פון דניאל, דאס הייסט מען האט פריער גערעדט דניאל ספר דניאל, אית ביה קץ משיח, פון דעם קען מען נישט מגלה זיין דעם טייטש, אז מען רעדט שוין פון דניאל לאמיר דא עפעס ברענגען נאך א זאך. ברענגט ער א פסוק דא אזוי. וראיתי אני דניאל לבדי את המראה. דניאל דערציילט, איך אליינס, איך האב געזען עפעס א גרויסע מראה, איך האב געזען עפעס א זאך וואס זיין די עתיד מיט כלל ישראל, והאנשים אשר היו עמי, און די מענטשן וואס זענען געווען מיט מיר, לא ראו את המראה, זיי האבן נישט געזען די מראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם, אבער עפעס א מורא'דיגע פחד, דאס איז יא געפאלן אויף זיי, ויברחו, זיי זענען אנטלאפן בהיחבא, זיי האבן זיך געגאנגען באהאלטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא ערשט, דאס איז די פסוק, יעצט לאמיר דא פארשטיין, מאן נינהו אנשים, ווער זענען די מענטשן וואס זענען דא געווען צוזאמען מיט דניאל, אמר רבי ירמי' ואיתימא רב חייא בר אבא, זה חגי זכריה מלאכי. נישט געווען סתם עפעס קטלא קטניות, דאס איז געווען די גרויסע נביאים חגי זכריה מלאכי. און אויף דעם זאגט די גמרא אינהו עדיפי מיניה, אין אמת'ן אריין א וועג זענען זיי גרעסער געווען ווי דניאל, ואיהו עדיף מינייהו, אין א וועג איז דניאל געווען גרעסער פון זיי. און זאגט די גמרא אזוי, אינהו עדיפי מיניה, זיי זענען גרעסער פון אים, דאינהו נביאי, ואיהו לא נביא. דורך זיי האט דער אייבערשטער זיי גענוצט צו איבערגעבן נביאות פאר כלל ישראל, דאס הייסט דער אייבערשטער האט זיי גענוצט אלס vehicle פאר נביאות אויף איבערצוגעבן צו כלל ישראל א שליחות פאר כלל ישראל, ואיהו אבער דורך דניאל לא נביא, ער האט נישט באקומען קיין שליחות קיינמאל נישט אז ער זאל איבערזאגן עפעס א נביאות פאר כלל ישראל, אוודאי געווען א נביא, אבער אין שליחות האט ער קיינמאל נישט באקומען קיין שליחות איבערזאגן פאר כלל ישראל. איהו עדיף מינייהו, אין א sense איז ער גרעסער פון זיי, דאיהו חזי, ואינהו לא חזו, ער האט געזען די מראה, און זיי זענען געווען מיט אים, און זענען אויך געווען נביאים, אבער זיי האבן גארנישט געזען. אויף דעם זאגט די גמרא וכי מאחר דלא חזו, מאי טעמא איבעיתו, אז דו זאגסט זיי האבן גארנישט געזען, וואס איז דער פחד וואס זיי האבן דא? איך פארשטיי דו זעסט, okay, קומט דיך אן א מורא'דיגע פחד, אבער דו זעסט גארנישט, הערסט גארנישט, ווען באקומסטו עפעס א מורא'דיגע פחד, וואס איז דער פחד? און אויף דעם זאגט די גמרא אף על גב דאינהו לא חזו, מזלייהו חזי. זיי האבן טאקע גארנישט געזען, אבער זיין מזל, זייער שר, ער האט יא עפעס באמערקט, עפעס א מורא'דיגע קדושה, עפעס א מורא'דיגע זאך געשעט דא, האבן זיי באקומען א מורא'דיגע פחד. אמר רבינא, אויף דעם זאגט רבינא, שמע מינה, האי מאן דמיבעית, אמאל א מענטש מאכט זיך פשוט א פחד, אלעס פארט גאנץ נארמאל, אויף איינמאל כאפט עפעס א מורא'דיגע פחד, עפעס א מורא'דיגע זאך, ער ווייסט נישט פארוואס, ער פארשטייט נישט, נישט געווען אויף א פלאץ וואס איז scary, האט נישט געזען עפעס א זאך, פשוט אויף איינמאל כאפט עפעס א מורא'דיגע ציטער, איז אף אגב דאיהו לא חזי, זאלסטו וויסן דו מענטש, אפילו דו אליינס האסט גארנישט געזען, מזליה חזי, דיין מזל האט עס געזען, און פאר דעם כאפסטו אזא פחד. מאי תקנתיה? וואס איז די תקנה? ליקרי קרישמע. נאכדעם וואס דער מענטש איז זיך מקבל על מלכות שמים, און ער פארשטייט קיינעם קען אים גארנישט טון, ער איז אין די הענט פון באשעפער, די כל יכול קוקט אויף אים אויף שריט און טריט, ער האלט אים ביי די האנט, דארף נישט מורא האבן פון קיין שדים, פון קיין מזלות, ער נעמט זיך דאס אונטער און ער פארשטייט דאס און ער זאגט עס ארויס מיטן מויל, דאס אליינס וועט זיין זיין שמירה. ואי קאים במקום הטינופת, אויב איז אויף א פלאץ וואס מען קען נישט זאגן קרישמע דארטן, א שמוציגע זאך, שמוציגע לופט ארום, דא קען מען נישט זאגן קיין קרישמע, לינשוף מדוכתיה ארבע גרמידי, זאל ער געבן א שפרינג פון זיין פלאץ אויף 4 אמות, דאס הייסט זאל אוועק, זאל זיך אוועקרוקן, מיט א טאנץ אוועק, אזוי זאל ער זיך אוועקרוקן פון דא. ואי לא, און אויב דאס קען ער אויך נישט טון, לימא הכי זאל ער זאגן אזוי, עיזי דבי טבחא, די ציגן ביים שעכט הויז שמייני מינאי זענען זענען פעטער פון מיך, דאס הייסט די שדים וואס דרייען זיך דא, ענק ווילן מיך עפעס מאכן, זוכט אייך א צווייטן קרבן. די ציגן וואס דרייען זיך דארטן אין בית המטבחיים דארטן וואס מען שעכט דארטן, שמייני מינאי זענען פעסטער פון מיך, זענען בעסער פון מיך, זוכט אייך א צווייטן און לאז מיך אפ. ענדיגט צו די גמרא, זאגט די גמרא והשתא דאמרת מדינה מדינה ועיר ועיר לדרשה. עס האבן מיר געהאט געלערנט אין פריערדיגע שיעור, מען האט שוין געלערנט עיר ועיר, מדינה מדינה האבן מיר געלערנט דארטן, ווי די פסוק זאגט אונז, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה משפחה מדינה מדינה עיר ועיר. האבן מיר שוין געשמועסט וואס מיינט די עיר ועיר, האבן מיר געזאגט אפילו פלעצער וואס זענען אביסל ווייטער נאר מען קען עס זען, ס'איז נאנט, זיי האבן אויך א דין ווי א מוקף חומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי משפחה משפחה למאי אתא? אז דו דרש'נסט און און דו זעסט אייביג די דאפעלטע לשון ווילסטו עפעס דרש'נען, וואס מאך איך מיט משפחה משפחה? אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי יוסי בר חנינא להביא משפחות כהונה ולוויה שמבטלין עבודתן ובאין לשמוע מקרא מגילה. זאלסטו וויסן, די פסוק וויל דיר מחדש זיין און זאגן זאלסטו וויסן, די משפחה מיט משפחה, משפחת כהונה, משפחת לוויה, און זענען ביז די בית המקדש, מען גייט יעצט אפשר מקריב זיין א קרבן תמיד של שחר, אויף די אנדערע זייט דארף איך גיין מגילה הערן, זאלסטו וויסן, שטופ עס אפ אביסל, עסט יעצט גיין הערן מגילה און שפעטער עסטו ווייטער גיין. איי די כהנים דארף מאכן די עבודה יעצט, די לוויים דארפן זינגען שירה, יא, אבער יעצט איז די צייט פון גיין ליינען די מגילה, ברוב עם הדרת מלך, גייטס ארויס צוזאמען, לאמיר ליינען מגילה און שפעטער עסטו מקריב זיין דעם קרבן. דאמר רב אי דאמר רב, כהנים בעבודתם, ולוויים בדוכנן, וישראל במעמדן. אויף יעדע קרבן איז חייב געווען דארטן ישראלים, דאס הייסט די קרבנות ציבור, ווי דער פסוק זאגט אונז דארטן תשמרו להקריב לי, איז דאך געווען די די תקנה פון שמואל מיט דוד אז זאל זיין א זאך ווי מעמדות, דאס הייסט מען האט גענומען גאנץ כלל ישראל, מען האט זיי צעטיילט אויף פיר און צוואנציג משמרות, הייסט מען האט סתם גענומען יעדעם איינעם, גענומען די חשוב'ע פון כלל ישראל, און געמאכט פון זיי פיר און צוואנציג משמרות, און מען האט באשטימט אז א חלק צו זיין פיר און צוואנציג משמרות, און יעדער פון די משמר זיין דארטן איין וואך, און שטיין דארטן בשעת מען איז מקריב די קרבנות פון כלל ישראל, ווייל גאנץ כלל ישראל זאל קומען דארטן, יעדער זאל שטיין ביים קרבן נאך נישט שייך, האבן זיי צוטיילט אויף פיר און צוואנציג גרופעס. יעצט אין די פיר און צוואנציג גרופעס האבן אויך נישט אלע געוואוינט אין ירושלים, סאו עטליכע פון זיי זענען געווען אין ירושלים זענען געגאנגען טאקע אין בית המקדש, די אנדערע פון זיי זענען אריינגעגאנגען אין זייערע בתי מדרשים, זיי האבן געפאסט פיר טעג פון די וואך, מתפלל געווען אז די קרבנות וואס מען ברענגט דא פאר כלל ישראל זאלן ווערן אנגענומען. איז אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אויף דעם האט רב יהודה אמר רב געזאגט, כהנים בעבודתם, ולוויים בדוכנן, וישראל במעמדן, כולם מבטלין עבודתן ובאין לשמוע מקרא מגילה, אז אלע זאלן מבטל זיין זייער ארבעט, דאס הייסט זאלן נישט מפסיק זיין די עבודה אין בית המקדש, און גיין הערן מקרא מגילה. תניא נמי הכי, מ'האט אזוי אויך געלערנט אין א ברייתא, כהנים בעבודתם, ולוויים בדוכנן, וישראל במעמדן, כולם מבטלין עבודתן ובאין לשמוע מקרא מגילה, זיי זאלן מבטל זייער עבודה, און זיי גייען הערן מקרא מגילה. מכאן סמכו של בית רבי, פון דא האט פון דא האט מען זיך טאקע סומך געווען די דין וואס מען האט גע'פסק'נט אין בית רבי שמבטלין תלמוד תורה ובאין לשמוע מקרא מגילה, מען זאל מבטל זיין תלמוד תורה, הייסט אפילו ווען ס'מיינט איך דארף האבן עקסטערע צייט, איך דארף גיין צו גרויסע בית מדרש וואו די גאנצע עולם איז דארטן, זאלסטו וויסן, אדער דער רבי דארף גיין, ער האט נאכנישט געהערט מגילה, די תלמידים זיצן דא, זאל דער רבי גיין מגילה? יא דער רבי זאל גיין מגילה, איי תלמידים ווארטן? פיין, מבטלין מבטלין תלמוד תורה ובאין לשמוע מקרא מגילה, און ווי ווייס איך דאס? קל וחומר מעבודה. מה עבודה שהיא חמורה מבטלין תלמוד תורה, מה דאך, סארי, מה דאך ומה עבודה שהיא חמורה מבטלין, מה דאך די עבודה אין בית המקדש, וואס דאס בין איך מבטל פשוט צו גיין הערן די מגילה, תלמוד תורה לא כל שכן, אוודאי און אוודאי תלמוד תורה, איז ווען עס קומט די צייט פון מקרא מגילה, זאל מען מבטל זיין תלמוד תורה צו גיין הערן מקרא מגילה.